Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Nekogaš desingja pes. Ko jekh gav živinela sine jekh daj pe trine čhavencar. Daj koja so ačhili bizo po rom, udovica, tikne maksumencar so trin murša. Prenesinela pes deka ko adava gav oj sine poznato sar i najčoroli džuvli pe čhavencar. Najmučimi džuvli. Okoja koja so sine najbari žrtva sar te baljarel pe čhaven. Džuvli koja so na mangela sine harami. Samo mangela sine halalea te baljarel pe čhaven. Prenesinela pes deka sine la jekh but tikno kher. Sine la jekh soba kote so živinela sine pe čhavencar. But, te vakerav, i soba sine kerdi taro čika. Hem vakerela pe deka sine phalardi negde ko zidija. O krovi edva ikerela pe sine. Ama oj odote bare mangipaja karši pe čhave baljakerela sine taro tiknipe. Sekoja rat, sekoja dive sine lake mučno. Na sine lake ništo kolaj ko životo. Ali prenesinela pes. Iako džanela sine kasno rakjate te bešel, sabale kog uštela sine rano, protiv pli volja, silaja asala sine pe čhavencar, samo te na osetinen o pharipe kova so živinela li daj. Edva snađinela lenge sine te han. Hem agjaar ini baljakerela len sine. Jekh dive desingja pes jekh slučaj kova so oj korkori vakerela le. Vakerela, rakjate suke o čhave. A me, vakerela, bešlum. Hem, vakerela, počmingjum te dovinav ko Allah tebareke ve teala. Taro jekh puti o Allah tebareke ve teala mukhlja ogromno bavlal te ovel. Ama i bavlal sine pratimi ogromno bršimea. Pa agjaar ini o nevreme sine but jako, pa me mislingjum deka celo amaro kher ka perel tele. Celo amaro krovi ka ikljovel. Soske amen na sine amen nesavo šužo kher. Edva ikerena pe sine o zidija, hem segde sine phaljakerde. Amaro krovi edva ikerela pe sine. Pa mislingjum, vakerela, deka sa akava ka perel. Muk so ka perel o kher. Muk so ka perel o krovi, nego kaj ka džav me čhavencar, adava ko pel upra ko me čhave, ola ka preselinen. A me, vakerela, našti odova te podnesinav. Daj sa, daj sa, subhanallah. I daj tani asavki sar stalno. Pa vakerela, ko jekh momenti, vakerela, desingja pes ogromno bavlal bršimea, a me čhave, vakerela, so trin džene sovena sine. Pa me sigjargjum upral lende, vakerela, lelum len nesar, hem čhigjum len agjaar, vakerela, tela mande, hem, vakerela, počmingjum te rovav. Soske mislingjum te pel o krovi, te perel, vakerela, sa upra mande, ama te povredinel me čhaven. Hem, vakerela, agjaar ini ikergjum, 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 sa dži kote o Allah na kergja harica o nevreme te smirinel pes. Pa, vakerela, mukhlum e čhaven agjaar ini, lelum, vakerela, jekh listo hem jekh penkalo, hem, vakerela, cidingjum man ki jekh strana. Odoborom pharipe osetingjum ko srce. Odoborom darandilum odoja rat, vakerela, samo mo Gospodari tebareke ve teala džanela odova. Pa, vakerela, lelum, pišingjum nekobor lafija asvencar ko jakha, pa kergjum odova listo, hem guringjum le, vakerela, ko jekh zido, kote so sine, vakerela, phaljardo, guringjum le odote. Ama oj so na primetingja, oj na primetingja deka jekh taro čhave tano uštimo, hem celo vreme dzirkinela pe daja, ama na vakerela lake ništo. Ov dikhlja koti i daj garavgja odova. Nejse, nakhle odoja da rat, sar so nakhle but rakja, hem agjaar ini prenesinela pes deka poharica, poharica bare mukaja baljakergja pe čhaven. Počminen o čhave te učinen, te oven šukar gogjaja, te napredunen ko obrazovanie, hem agjaar ini lena pe daja, hem iklovena taro adava purano kher, džana te živinen ko grado, šukar, sarine kerena buti, i daj da lengiri lencar, srekno i daj so dikhela len deka uspinge ko po životo, sa kergja, samo lenge šukar te ovel. Srekno i daj, pa prenesinela pes deka samo jekh berš živingja lencar agjaar. Preselingja tiho, sar so hem tiho da živingja. Pala ko adava so preselingja, o čhave vakerena deka osetinena sine bari praznina, rodena sine pe daja, nedostasinela lenge o gudlipe lengere dajakoro, o šužipe lengere dajakoro, o šuže sovetija lengere dajakoro, koga sine lenge najpotrebno. Adava udar phanlilo li, više nane te phravgjol. Jekh puti o Allah te bareke ve teala dela amen adava udar, but i bitno sar ka koristina le. Pa agjaar i vakerena, bešle jekh dive o trin phralja, rastažime, vakerena o šukaripe pe dajakoro, vakerena sar lengiri daj podnesingja adava čorolipe te baljarel len, hem o najbaro phral taro jekh puti bešindo, setinela pes ko adava pismo. Setinela pes ko adava tikno listo kova so i daj garavgja le. Hem vakerela pe duje phralenge. Vakerela, jekh dive sine jekh rat, vakerela. But sine nevreme. Amari daj sine but potresime. Me dikhlum la, vakerela, sar pišingja nešto ko jekh pismo rovindo. Hem čhigja le, vakerela, ko amaro purano kher, čhigja le, vakerela, ko jekh zido, vakerela, kote so sine phaljardo. Nakhla, vakerela, dosta vreme, na pamtinava točno kote, ama mangena li te dža, vakerela, ko adava kher, te roda adava pismo te dikha so amari daj pišingja. Pa akala vakergje, oja, oja, sar na. Pa prenesinela pe deka poveke lengoro srce prastandilo taro lengere pre te arakhen adava pismo. Khuvgjem, vakerela, andre ko kher. Vakerela, osetingjem isto toplina ko adava kher. Osetingjem o rahatluko. Osetingjem o mangipe amare dajakoro. Pa vakerela, počmingjem te roda ko zidija, našti sine te arakha. Pa vakerela o pobaro phral, vakerela, gelo, gelo, čhigja nesar po vas hem arakhlja nešto sar listo. Ikalgja, vakerela, o duje, vakergja pe phralenge, eke o listo, vakerela, arakhlum, akava so pišingja amari daj. Ajde, vakerela, te kheda amen te dikha so e odova so amari daj pišingja. Pa vakerela o baro phral: Na sine amen srce te phrava adava. Pre te phrava adava počmingjem te rova. Soske, vakerela, setingja amen odova ko pharipe amare dajakoro. Sar amari daj amen baljargja amen. Lelem, vakerela, o listo, phragjem, a andre ko listo pišingje nekobor lafija. Pa vakerela, pišingja amari daj: Ja Allah, akaja sine mi najphari rat. Tu džanea me kozom darandilum. Molinava tu samo jekh, ja Rab. Ako pelo akava krovi nekogaš, ma ker te perel upra lende, neka perel upra mande. Ako nekogaš rušisalile akala zidija, Allah, neka rušingjoven upra mande. A me čhaven arakh len. Ja Rabi, molinava tut, me čhave pharipe ko životo ma te osetinen. Neka živinen sar so živinena sa o manuša. Arakh len, ja Rabi, taro nemir. Ma ker lenge pharipe ko životo. Hem vakerela tele pišingja: O me čhave, ako nekogaš o Allah dengja akaja poraka te čitinen, tumari daj baljargja tumen halalea. Hem molinela Allahe tumen te čitinen akava, samo halali ko životo tumen te zaradinen. O me čhave, me baljakergjum tumen bare slogaja maškar tumende. Adaleske rodava tumendar, pala ko meribe tumare dajakoro, te oven složna. Nikoj nane te ačhol tumen, osven o Allah hem tumen maškar tumende. Mi cel sine tumen te oven manuša, hem akana so rodela tumendar i daj tano samo jekh: te oven složna, hem te oven iskrena robi Allaheskere te bareke ve teala. Mukhle akala o pismo taro po vas, hem počminge but te roven. Počminge o trin phralja te gušinen pe, hem prenesinela pes deka džanena sine ko jekh kurko jekh puti, sarine te kheden pe ko odova kher, te han zaedničko ručko, te bešen te klaninen nafile namazi, hem te dovinen pe dajake ko Allah te bareke ve teala. Soj tani poraka hem i pouka taro akaja tikni slučka? I daj tano nešto soj tano o najbaro piko e čhavenge ko životo. Kaili tani, sa te ovel lake, samo e čhavenge ma te desinel pes ništo. Javer poraka so laja taro akava video. Amen kova so siem roditelja, but i bitno sar odgojnaja amare čhaven. Na trebela te mukha lenge bare pare. Na trebela te mukha lenge baro barvalipe. Trebela te mukha lenge ihlasi sprema ko Allah te bareke ve teala, hem te oven poštena. Sar akaja daj so kergja. Mukhlja lenge o najbaro barvalipe. Soj bitno panda ko akava slučaj? Sar ka baljare te čhaven, agjaar i te čhave ka džanen te živinen. Ako halalea baljarea len, agjaar i ka živinen pala ko adava, ka mangen halalea te živinen. Javer soj tano bitno taro akava slučaj. Koga phragjol o listo, na arakhle pare, na arakhle zlato, na arakhle baro barvalipe, ama arakhle nekobor lafija, kova so utešingja lengoro srce tari lengiri daj. Adava i tano but bitno. Hem so i tano najbitno ko životo. Nikogaš ko životo ma predajnen tumen. Borinen tumen. Tumenge, tumare čhavenge, tumare familijenge. Na džanen o Allah te bareke ve teala sar tajsa ka smeninel tumaro životo. Sar so smeningja akale dajakoro. Ali džanen jekh. O počis prema ko roditelja tano o šukaripe ko dunjaluko. Len sine len celo vreme, celo životo počis prema ki pi daj. O Allah te bareke ve teala kergja len šukar životo te živinen. Čače lengi daj na mukhlja barvalipe, ama mukhlja lenge o najbaro rahatluko ko kalbi. A džanena li so adava? Rahati te živinen, zadovolno e Allaheja te oven, zadovolno te oven odoleja so isi len, hem te džanen o hako pe roditelengoro. A akava i tano o najbaro barvalipe kova so šaj te mukha amare čhavenge. Odoleske, nikogaš ko životo ma vakeren me našti više. Nek ovel adava me našti više o početok baši nevi borba. Ako na tumenge, tumare čhavenge. Ali o naprednost tumare čhavengoro ma keren le tumen, nego dovinen ko Allah, o Allah te bareke ve teala neka kerel adava. Ma mukhen tumare čhavenge na džanova so ko emaneti, nego tumare čhaven mukhen len ko emaneti e Allaheske te bareke ve teala. Ma sikaven tumare čhaven sar te steknen o dunjaluko. Sikaven len deka i rizka avela taro Allah te bareke ve teala. Sikaven len deka ako sine poslušne Allaheske, šukar ka živinen. Ako sine dur taro Allah, pharo životo ka ovel len. Akava sikagja akaja daj, hem akava sikagja amen, amen ko životo, akale tikne slučaja, sar trebela te živina. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.